Dhonsari chingri habara mai ke cheng se phong mate indeng thom ke ba ke thom zonal karbi youth festival upper dikrong open stage chisik chudang bom tang pinini phain ko ra phoji ti jeklo number 19 Dhonsari constituency angkang upper dikrong open stage along Dhonsari chingri habara mai hin pen ke cheng se phong la pen indeng thom ke ba ke thom karbi risonim so ronga jei surihini ren ko ra pho aparman chisik chudang bom tang Labangso Birta Nilitum Borjon News Fast Perangki Harsing Teron Pen Birta Nangpali. Labangso Risunim Sir Ronga Jeke Cheng Sia Pongalong Meipu Ranjit Kram Salapen Vidya Singh Hansi Pongchun Bangatumsi Kabor I Penajok Metang Havarapan Jutang Jubat Teknangji Paching Turponang Jipu Kamathapen Ingdeng Thom Kebake Thom Karbi Risunim Sir Ronga Jei Nipai Ingporaner Kepen Nipai Thom Keb Arnian Nesen Pen Kichon Poncha Pan Dode Sangse Asonsi Dolo. Lapen Tirkam Mepi Niso Tirangpi VDC Chairperson Lapen Kongchun Bang Asodrong Part Lapen Publicity Secretary Rosanto Teron Lapen Song Kiduan Rongasar SGB Do Anatumtami Cherap Tutudunsi Mesen Pen Pachon Poncha Pan Sigdang Pon Bomlo Lapen 60% K Tanglo Lapen Crazy Art Unit Atum Kechengsi apongtami dokoki ning arong pik pasi phirangke long phan pachinidun Lapen Dhonsari havaratum aphantami nangkilang dun pen aliralon nangki pidunja phantami choniripung Labangso havari sunim so ronga che kechengsi apong ke paman ponalong aluhi sarpoman pen Dr. Thuliram rong hanga phansi che phapon lopusi ninje pontu Pining bangso havari sunim so ronga je aparman tetum Sancom Christian ke dah cingrum di nonamat kado awe reporter teng bute dam ta por hot bang ke ni tum Sancom caps ke seng setan nona ko api sina ke bat dun do thu ko masi kado awe ke Sancom Christi do lasila kado awe Sancom tum an cingrum pet pen dum ladaka sitina Sancom tum ta methang ke thek ke chini jutang muthak lun lam kado kawi pen bang na chpate dun po Lapen doan sinian pegan jutang buthak kadoga beta daga cepak lang po cepati pon po asia cepati pon di bangke ni phai inquiry nerkep lapen thong ke bang bong lasong bong si pas ke cheng siar ni bangke la inquiry nerkep ni bangke kedeng lo sancoma mai dam handeng pon po receptioner ni lo lapen next puthodar ni bangke la Ingkoi rasa kebar ni bangke rong etong kado we pandu po la rong etong tangdar lo pro tengke ladak kecepati bang ceng pon fit po la si pas ke ceng sia bangke kereng ajutang pen si ceng pon po la so philo blo te githia jutang ason sini tom pathik pon lo la pen puthora ni bangke ladak pathu parong ro lun kana malin lahaya mukha doji la si peninga jhak tom famous singer tom handa ke hang do alang litom dak lun lam pen litom handing na parong on bolang litum ta lapen film karbi film society atum stamila dak kilun ke kan ang paklang donji sorlo tum actress atum asila puson sini tuma preparation dolo lapen warola bangke aluhi sarpo hisab chief guest hisab bangke litum man gedu Dr. Tulram rohang honorable CM apa sini tum chopapon lo alang li lamchak na chipidon lo chetong don bu alang li lamchak dolo lapen son thak thaksi Kapag department IM tumna doji board chairman penang lok lapen jutang aphan apang pena chipedug dun kaya farman ke claim jutang farman ke claim songya tumna doji lapen Dhonsari long ongdung intellectual tum dak na chitong donji lapen rong saru besar tum long riasar lapen ladaka rong pen thek muchot kadu abi tuman tang chitong donji salam tu lapen jingki thanong lo lapen ning the pon lo lang tum kado beta dak cooperation mission dam tang por hodan ta akan bangso festival long stamel lang litum rong aje long stamel bang ko ning the pon jarang ke kam tang pon lo non normat ke 60% san ke ni tum tang pon lo stage ta isi bang ke tang almost complete ateng lo non isi bang non kim rang bom lo lapen son thak si hormong kado belai son sedo apen karbi hamtun lapen la RC la hai office mukha sai hai mukha bagan itu almost complete lah kibi ke cheng silang mate de las na tum kiri kalang apa thak na tum kon kisum ka tara som du masar than machin thate
kiri karlan ke nitsoi asabu katora gadut lo he stame non rong penda cooperation do akan sonak taksi ongdung karbi hampang man ching hon khay man ching hon juta man ching hon atum kana charabun sidul akan aket hidung ka contribution bangga Dr. Tuliram Rohangsar pensi nang ramdun lo lapen alang li si full support ni tamong dul nikon apa permana sar ke biponji ke ni thom ke cheng sia ni reception of 28 ke ni pasukan api 28 29 30 lah sar nang tela pening sin nang tum gal bangso hawa manela ni hang ton suri pilodi don suri chingri don suri chingri hawa ramai don suri pening si ki bicheng la ponang li tum kon ngarong lo sa la bangso hawa ngarong perfect lo athe ningkan phokebra hini par era fisini to bangke hawa ramai ka chiseng long non ta et committee lang sta ala mo filo te permanent po bangke ning thelo athe yong si isiasan hawa ramai sengi pulute sanchom troksi do nei si central circular do sta nilun ka batlo matia kri sian le rok lo aposi non penan ba pining penan par ke lage thir pon po sining thelo